Faoi thús an 20ú haois, ní raibh ach spás folamh amháin fágtha ar an léarscáil, Antartaice. Níor deineadh mapáil nó taiscéalaíocht ar an mór-roinn seo riamh. Tá comóradh déanta ar cheannairí na gcéad turas san Antartaic, ach tá dearúd déanta, nach mór, ar na criúanna a d'oibrigh a gcuid long agus a mháirseáil leo i dtreo an bhoil. Bhí fear amháin ann a thaistil níos faide sa sneachta ná Shackleton, a chaith níos mó blianta sa deisceart ná Scott, agus a d'imir eochair-ról i mbeagnach gach ceann de mhórdhrámaí na hAntartaice. Mac le feirmeoir sléibhe in Éirinn a bhí ann, fear ar fhág a mhisneach agus a theacht aniar lorg ar stair na hAntartaice. Tom Crean a ainm. To understand the whole era of polar exploration at the turn of the 20th century, you have to understand Tom Crean's contribution to that, and it was truly massive. He's one of the men who put Antarctica on the map. Tá Crean istigh ansin i gcónaí, i gcroí na stoirme, agus é ag gáirí i mbun a chuid oibre agus ní theipeann ar a mheanma is ar a chrógacht, ní theipeann air riamh. Crean was really the only guy to be on all those expeditions together and at the heart of them, the, the key man that kept them going. If Tom Crean had failed, I wouldn't be sitting here talking to you or wouldn't have existed. Do réabamar an leathanach amach ó leabhar stair, an chaibidil mhór go raibh ainm Crean air, caibidil na laoch. I bhfad ón áit a mbainfeadh sé cáil amach dó féin a thosnaigh turas an Chrianaigh. B'é an duine ba shine é de dheichniúr clainne. I dteachín beag in aice le Abha na Scáil i gCiarraí a rugadh é mí Iúil 1877. Bhí cuimhní an Ghorta Mhóir fós i gCorca Dhuibhne ag an am so. Chiallaigh teaghlach mór ar fheirm bheag nách líonmhar na deiseanna a bhí ann don bhuachaill óg, agus ní raibh rudaí rómhaith sa bhaile. Ní fhéadfadh éirí leis féin agus leis an athair. Theastaigh ón athair go n-éireodh sé ar maidin is go gcrúfadh sé na ba is go ndéanfadh sé é seo is é siúd is imeacht ar scoil is teacht thar n-ais agus na ba a chrú arís agus é seo. Ní hin é an saghas saoil a bhí ó bhí rud éigin i bhfad níos tábhachtaí i ndán do Tom Crean. Ach eachtra bheag fhánach ba chúis le Crean a chur ar thuras go tíortha i bhfad i gcéin. He apparently let some of the cattle into the vital potato harvest, which was obviously a pretty damaging thing to the family prospects that year. And so his father was very upset and maybe said things that he regretted. The father heard that the cattle had broken into the potato crop and there was words, angry words between them, and Tom Crean says, I'm joining the Navy. So he left, got the crann and walked down cross country past Balnasair down into Minard. He must have been very brave. We often wondered, a young fellow 15 years of age, years and years ago, to take off like that on his own. He hadn't a bob, he got a loan of money, he said, and he hadn't even a suit, he got a loan of a suit. Went down to Menard, there were coast guards just come in, and he joined from there. He faked his age. He was a raw young fellow, 15 years of age. He said he was older. Crean ar long a bhí ar patról ar chósta na Breataine. Bhí sé ar dhuine de na mairnéalaigh b'ísle gradam sa chabhlach ba mhó dá bhfacathas riamh. Shock mór a bhí ann nuair a fuair sé amach nach eachtraíocht agus spreagadh agus airgead agus pá agus mar sin de a bhí i ndán dó ach dian oibre agus agus saol a bhí an-chosúil le príosúntacht. Ní raibh Crean ach 15 bliana nuair a chuaigh sé isteach sa chabhlach. And he was a real young greenhorn, he said, the poor fella. And the smart guys came over to him. He was eating something. He always told this. And they went to snap it from him. Yuri, he gave him a, he knocked them out with one shot. They were long going away. Faoin mbliain 1900, bhí an domhan seolta ag Crean ar chúig cinn de longa an Chabhlaigh Ríoga. Ach ba chabhlach é a bhí docht dolúbtha de bharr traidisiúin agus diansmachta, agus ní raibh cogadh ann leis na blianta. Bhí an Bhreatain ag lorg dúshláin nua lena mianach a chruthú. Antartaice an freagra, dar le go leor. Níor leagadh súil ar Antartaice go dtí 1820 agus cé nach raibh fhios ag éinne cad a bhí taobh istigh den chósta reoite, bhí a fhios gur áit éigin i gcroí na hilchríche sin a bhí duais dheireanach na taiscéalaíochta, an Mol Theas. Duais í a chreid an Bhreatain go gcaithfeadh sí a ghnóthú. In 1899 bunaíodh an Eachtra Náisiúnta chun an Antartaigh. An Captaen Robert Falcon Scott a bheadh i gceannas uirthi. Bhí na mílte ag breathnú ar an Discovery, long na heachtra, agus í ag seoladh amach ar a turas go dtí an tAigéan Theas. 3 mhí ina dhiaidh sin, sheol an Discovery isteach i gCuan Lyttelton sa Nua-Shéalainn. Cúpla lá roimhe sin tháinig long bheag eile de chuid an chabhlaigh isteach. Ar bhord na loinge sin bhí Tom Óg Crean. And one of Scott's chosen team for Antarctica had a fight and sort of had a go at one of the officers, which wasn't popular, and Scott set out, a police search for him. They didn't find him, but he needed replacing. And through sheer good luck and the fact that Crean had an ear for excitement, the two met, and luckily Scott's people saw the makings of a really superb guy. Anois bhí Tom Crean ina bhall d'fhoireann an Discovery, an fhoireann a raibh Robert Scott ag súil leis go mbainfeadh sé an Mol Theas amach. I'm quite convinced when he joined Scott on Discovery in 1901, he really didn't have a clue what he was letting himself in for. Not a clue. Nor did any of the others, I'm quite convinced. Agus an Discovery ag tabhairt aghaidh ó dheas, bhí Éireannach eile ar bord a mbeadh baint mhór aige le saol Crean ina dhiaidh sin. Duine d'oifigigh Scott ar an Discovery ab ea Ernest Shackleton. Cosúil le Crean, mheallfaí ar ais arís agus arís eile é go dtí fásaigh an Mhoil Theas. Shroich an Discovery cósta an Antartaigh i mí Eanáir 1902. Agus an geimhreadh ag dúnadh isteach orthu, thóg an eachtra bunáit agus thosnaigh siad ag réiteach don earrach agus don aistear a thógfadh go dtí an Mol Theas iad, bhí súil acu. Ba domhan nua ar fad do Scott agus dá chuid fear an áit seo. Ar éigean a bhí duine ar bith den chriú a raibh aon chleachtadh aige ar oighear nó ar shneachta. Agus ní raibh aon ábhar dóchais i gcéad choiscéimeanna Crean in Antarctica. Déarfainn go raibh sé spágach ar bhealach. Tá siad ag tabhairt faoi deara go raibh sé i gcónaí ag titim tríd an oighear isteach san uisce, mar shampla. Níl 's agam cé chomh minic is a thit sé isteach. Tá an fothéacs seo i gcónaí ann, titeann Crean isteach san uisce, tarraingíonn siad Crean amach, cúpla nóimeat arís ina dhiaidh sin tá sé istigh san uisce arís. Rudaí mar sin agus thagadh sé amach as an uisce agus do bheadh sé ag gáirí agus ag baint spraoi as. Cé go raibh siad na mílte míle ón tsibhialtacht, d'éiligh an Captaen Scott go gcoinneofaí diansmacht an chabhlaigh i bhfeidhm. Bhí Scott an-oifigiúil ar fad. Bhí sé tugtha do orduithe a thabhairt. Ní raibh sé compordach le daoine, ach go háirithe le daoine ón ísealaicme. Oifigeach ab ea é i gcónaí agus bhí sé dúr, beagáinín dúr agus díreach ann féin agus ní fhéadfadh sé caidreamh simplí a dhéanamh le mairnéalach. Ach mar sin féin bhí ard-mheas ag Crean ar Scott. ardmheas amach is amach. There was a bit of aloofness in Scott. He never downed him. But he was different. He was a Royal Navy man, and that was it. And he was a little step above the rest of them. I mí na Samhna 1902, d'fhág díorma beag fear an bothán agus thug a n-aghaidh ó dheas. B'in é an chéad turas riamh isteach san Antartach, agus i measc na bhfear a bhí ag dul isteach ar scairbh oighir Ross bhí an mairnéalach Tom Crean. An chéad uair nuair a bhí sé ag imeacht le Scott agus bhíodar ag gluaiseacht amach ar an oighear agus iad ag ceapadh go mb'fhéidir go mbainfeadh siad amach an Mol Theas gan stró ar bith agus ceol á sheinm agus gach rud iontach ag tarlú agus tá siad le tabhairt faoi deara go raibh brat Éireannach ag Tom Crean ar a shleamhnán phearsanta féin. Deirtear go raibh sé glas agus go raibh cruit ina lár aige agus do bhí a fhéiniúlacht mar Éireannach á thaispeáint aige. B'fhéidir go raibh joke de shaghas éigin á dhéanamh aige ag an am céanna. Chaith siad seachtain i ndiaidh seachtaine ag streachailt leo thar dhromchla briste scairbh oighir Ross. Agus iad ag tarraingt a gcuid carr-sleamhnáin tríd an sneachta, ba léir an lag agus an láidir ina measc. Where Crean scored was because of his characteristics, and the one which really shone, which you need in, in those difficult, dangerous, cold, salty circumstances, is optimism. Not only physically tough, but optimistic. He was always in good humour, they said that in the expeditions. Always in good humour. He was never in bad humour, no matter what crux they were in or what bad spot they were in, he held them all together. Ní rómhaith a d'éirigh le céad turas Scott in Antarctica. Chuir sé an chuid ba mhó de na fir ar ais go dtí an bhunáit, agus chuaigh sé féin, Shackleton agus Wilson chomh fada le domhanleithead 82 chéim ó dheas. Ach bhí Shackleton ar ucht titim as a sheasamh, agus b'éigean dóibh filleadh ar ais. Is ar na hoifigigh is mó a bhí an fonn cáil a bhaint amach dóibh féin in Antarctica. Ach bhí gnáthmhairnéalaigh leis ann ar fhág fásach mór bán an deiscirt a lorg orthu. Once Crean found his niche in polar exploration, he was attacked by what the Norwegians called uh, polar hula, which means the drag, magnetic drag almost, of the attractions of polar travel to unknown places.